Moi roztomili, witam Was pięknie. Dzisiaj będzie coś o kawie. Wiecie, kawa niby je w magazynie jej kupa, ale rzeknę Wam, że kiedy nie kawa, to by nie było ani drzistanio, nie byłoby fulanio, a wyrządzanio. Kiedy nie kawa, to ludzie by się nie schodzili po społu, a baj chłop na traktorze, kiedy przyjechał z kółka, by nie połorał gruntu, jak się patrzy. Kawa ma przeogromnie wielkucną moc, bo nie iny budzi rano ludzi do żywota, ale skrz dni się ludzie ku sobie cisną do gromady. I tak też było dycki na cieszyńskiej ziemi, że ta kawa była dycki doma. Jedna była na każdą, bo się ją piło aj 2-3 razy za dnia. To była kawa, co się ją robiło gor z reżu, a z cykorii. Nie skorzy się na tą kawę, ta kawa się mianowała Inka. Piło się ją wiele razy miasto teju do śniadania, a do wieczerzy. Szło ją kupić w paczku, w konzumie, a stoła oto porę grejcarów. To była taka obyczajna kawa. Jeszcze do dzisiaj pamiętam, jak woniała, jak ją stareczka nasuli do gorka, a zaloli ją wrzawą wodą. Dycki z tą kawą jodło jakoś inaczej smakowało, a kiedy się do niej cyrkło jeszcze kapeczkę kropskiego mleka, to już i nie trzeba było ani cukrować. Wiele razy było tak, że gaździno nasuła tej kawy więcej do kawioka, zalała to wrzawą wodą. Coś ich się wypiło do śniadania, coś ich się wypiło a i do obiadu, a potem, choć ta kawa była już ganz zimno, to starzyk se i nalał do kawioczka, a jak ją chciał ciepłą, to se ten kawiok mógł jeszcze dycki postawić na blachę, a se to przygrzać. Takowną kawę z reżu, a z cygoryi mogli pić wszecy, a i dziecka, a wiele razy było tak, że kiejno mama uważyli tej kawy, to my byli radzi, bo my udawali, że pijemy tą prawdziwą kawę. No a ta prawdziwa kawa, to była kawa zorkowo, a szło ją też kupić w konzumie, ale ta kawa już była drogsza. Kiedyś w każdej chałupie w kuchyni był mały młynek, co się do niego nasuło zorka kawy, a ty zorka się mleło. Dzisiową kawę robią ekspresy, a hańdowni jak se człowiek chciał zrobić prawdziwą kawę, to se ją musiał są rękami zemleć. Zorkowo kawa, kiedy się ją odewrziło, to jeszcze nie było czuć, ale jak mama ją wsuli do młynka, a zaczęli tym młynkiem zwyrtać, no to w kuchyni, a w caluczki chałupie już fest woniało, a wszyscy duma wiedzieli, że ktośik na ozajst przyjdzie na kawę. Bo się przeca prawiło, a jeszcze dzisiaj się prawi, na przyjść na kawę. Kawę, co się ją zemleło w młynku, wsuło się baj do szklonki, a zawrzyło wyrszczkiem. Przyszła oto baba z tej izby ku gaździnej, bo już miała porobione, tuż wypiła kawę, a przy tym wiele razy było kupa rzeczy, było kupa wyrządzania, a obrządzania, a i się obrządzało inkszych. Było przy tej kawie wyrządzani o wszystkich, a o całej caluczki dziedzinie. Inkszy roz na kawę przyszli na nawszywę starociotka. To już była ganz inksza rzecz, bo się rządziło o tym, jako się mają, jeśli są zdrowi, ale potem, kiedy ciotka wypili gornek zorkowej kawy, to już poradzili, a i obrządzić ćwierć dziedziny. Jednako starsze paniczki wiele razy chciały słabą kawę, taką brzęczkę, gorkiej jadły cetle na serce. Te wszystkie ciotki, co miały słabe serce, to się im robiło takowną kawę słabszą. Każdy sam mógł kozać nasuć tela kawy, wiele chciał, a wiele razy se nasuł kawy sum, bo się prawiło dej se tej kawy wiele chcesz. Ku kawie wiele razy był kołocz albo buchta, a teraz ku kawie się dało ciastko, bo przeca sama kawa to jest woda, a nie daj Boże, kiedy staro ciotka szli ku chałupie głodni.
Dycki cosik ku kawie musiało być. I ta kawa, ku tej kawie się dawało cosik, jakąś buchtę albo ciastko. Gor w ten czas, jak się chciało żądnej babie zawrzyć pusę. Jak furt klebeciła, no to jak zjadła kąsek buchty, to aspoň był spokój. Ale Rostomili ta kawa, to ona dawała, a furt dawał ludzi do kupy. A furt przy tej kawie się porazimy zejść, a to przeca je ganz fajne. Po tym nie skorzy, w konzumach w paczkach szło dostać kawę, a ta kawa już była zemleto. Tą kawą się płaciło ganz tak samo jak pieniądzami, jak rejcarami. Przyjechał oto Staszek z kółka traktorem orać grunt, a gazda by mu miał dać trangiel, bo dycki było tak, że trangiel się dawało, ale gazdy nie było doma. Tuż gaździno dała temu traktorzystowi kawę. Dała mu kawę w paczku, a Staszek był rot. Kawę się dawało wszystkim tym, którzy nie chcieli pieniędzy. Tuż ja se myślę, że to była takowno nasza tustelańsko nieoficjalna waluta. Rostomili, pytajcie inszych na kawę, bo gornek kawy a kąsek kołocza stoi niewiela, a przeca musimy rządzić pospołu doma w kuchyni, a nie furt iny przez te chytre telefony. Musimy się schodzić do gromady. Po kawie na spodku szklonki zostały fusy, a dziecka radę te fusy dycki łyżką szmyrały z wyrchu dołu. Tak się tym bawulkały. Kiej kawa była silno, lebo się jej wsuło więcej, to szło jeszcze ją zaloć wrzawą wodą, naprawiło się na to zalewajka. Kawa, Rostomili, to nie są mynyzorka, ale w tej kawie jest siła, bo kiedy nie ta kawa, to by my nie schodzili się wobec do kupy. Dziękuję pięknie, żeście mnie posłuchali. Subskrybujcie mój kanał, pozywam was, pytam was na film. Macie takie dwa obrazki po obu stronach mojej głowy. Jak mi docie palec do wyrchu, też będę rot. Miejcie się fajnie, Rostomili. Niech się wam wszystkim darzy, a niech was Pombuczek opatruje.